obatin begini ya, kencur dan garam bro dicampur, tapi garamnya jangan kebanyakan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kembali lagi di channel Darane Inyong ya guys. Di video kali ini saya mau ngobatin 2 ekor merpati ya guys, karena pilek. Oke teman-teman ya, ini tadi pembukaannya udah sama Mbak Nisa ya, karena ini Mbak Nisa lama nggak muncul ya karena sibuk sekolah ya, dan Rizky juga sekarang udah mulai sekolah bro. Dan ini kebetulan merpatinya ada yang sakit bro, ya sakitnya sih nggak parah banget ya, pilek dan batuk. Dan ini bagi teman-teman semua ya, karena ini lagi di sini di Purwokerto ya, tepatnya di Cilongok, lagi sering musim hujan bro. Jadi kadang-kadang merpatinya tahu-tahu pilek atau batuk ya bro ya. Dan saya kalau menanganin merpati pilek atau batuk sendiri itu, langkah awalnya biasanya saya dengan kencur dan garam ya bro ya. Ini bro, begini bro. Ini ya teman-teman ya, ini bahannya kencur dan garam. Kencurnya kita tumbuk langsung sama garamnya. Garamnya juga dikasihnya jangan kebanyakan, secukupnya aja ya bro ya. Kita campur. Oke, sekarang kita langsung kasih obatnya aja ya bro ya. Oke, mau lepas bro. Mau lepas bro. Nih merpatinya tahu-tahu batuk bro, dan agak-agak pilek karena ini cuacanya yang nggak mendukung ya, karena di sini juga sering hujan. Dan untuk pilek sangat rawan bro, nih suaranya jelas banget bro, ngorok bro tuh, dan kadang-kadang batuk. Oke, sekarang kita langsung aja obatin ya bro ya. Dan bagi teman-teman sendiri, kalau yang batuk dan pilek bisa obatin begini ya, kencur dan garam bro dicampur, tapi garamnya jangan kebanyakan ya. Dan aslinya sih kalau ini belum sembuh bisa pakai tetrakol bro. Kalau teman-teman tahu tetrakol ya, itu bisa dikasih. Tapi kadang kalau piyik saya paling ngasihnya ini bro, kalau tetrakol buat merpati dewasa, karena ini masih piyikan ya bro ya. Ayo coba pegang. Iya, yang megang Mbak Nisa ini ya bro. Ini biar pada aktif lagi bro. Kemarin kan karena udah agak sibuk. Ini ya teman-teman ya, kita lolohin aja bro. Udah. Ini yang satu udah. Nih tinggal yang satu. Ayo pegang. Ini yang satunya lagi ya teman-teman ya. Secukupnya aja. Insya Allah merpati teman-teman kalau begini sembuh. Oke, udah kita obatin ya. Dan setelah kita obatin, langkah selanjutnya ntar kita jemur ya bro ya. Ntar saya jemurnya di sini aja nggak apa-apa, karena ini juga agak-agak panas dikit, tapi nggak panas banget ya bro ya. Dan kalau masa penjemuran jangan terlalu panas ya teman-teman ya. Kalau udah kepanasan kita ademin dulu, jangan nyampe kepanasan, takutnya ya kenapa-kenapa ya, karena merpati lagi keadaan ya sakit pasti enggak ya bro, karena ini keserang batuk dan pilek. Jadi kita harus obatin, karena merpati sendiri kalau nggak diobatin bisa kebanjur bro, lama-kelamaan jadinya parah. Oke, cukup sekian dulu video dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Darane Inyong ya bro ya. Mantap. Mantap.